Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou pran enn tigit lor sa ki nou ti arete avan. Tou bann savan dakor, selwi ki dir namaz pa obligatwar, li sorti dan Lislam. Pena pou diskite, pena perdi letan. Li pou dir ou koumsa, iman dan leker, Allah ki pou ziz mwa, et cetera, pa perdi letan li. Parski enn lord Allah pa gagn drwa pa vinn obligatwar. Me lor ki diverzans la vini? Pou bann ki pa fer namaz par pares. Kifer? Parski ena sink, sis hadith ki nou pran par lord Allah, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn servi lemo shirk, koufr. Vedir enn selwi ki rat namaz, linn tom dan shirk oubien linn tom dan koufr. E sa bann hadith la aster, kouma li vinn diverzans? Premie kiksoz, mazine touletan, se pa dan din Islam ki ena diverzans, me se dan konpreansion de bann savan lor interpretasion enn ayat Koran oubien enn hadith. Lor la ki ena diverzans. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame finn dir enn kiksoz ki an kontradiksion avek enn ayat Koran oubien an kontradiksion avek limem sa ki linn dir. Si zame sa pran plas, sa est egal a li abroz sa lalwa ki ena avan la. E sa ena, hein? E sa ena sa. Ena lalwa inn desann dan le debi. Answit, avek letan, lefe ki li paret difisil, li paret lour lor oumma la, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ankor la, sa lalwa la, zot pa pou kapav kontign fer li. Donk, enn lot lalwa vini, li efas sa lot lalwa la. Li pa vinn an kontradiksion, li. Li anlev sa lot lalwa la. Nou pran enn exanp. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, dan lafin Souratul Baqarah, nou pran li parski, alhamdulillah, se bann ayat ki nou konn par ker. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Pou Allah, tou sa ki ena dan bann lesiel, later. Answit, Allah ki dir, wa in tukhfu ma fi sudurikum. Mem to kasiet sa ki ena dan to lestoma, oubien to fer li aparet, mem sa ki pase alinteryer de twa, dan to leker, dan to panse, oubien to fer li aparet, yuhasibkum bihillah, Allah pou kesionn twa lor la. Nou aret la mem. Konpran sa ayat la. Ayat la ki'nn dir nou la. Sa ki to pe panse la, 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 Allah pou kesionn twa lor la. Frer, ou kone kouma difisil sa? Ou kapav kontrol ou panse? Pran li dan kote bon, dan kote move tou. Kouma kontrole, ou kapav kontrole? Li sot andeor kontrol sa, wi, non? Sa ayat la dir nou, yuhasibkum bihillah, Allah pou kesionn nou lor la. Bann sahaba trouv sa difisil. Zot al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasoulallah, me nou pena kontrol dan nou panse. Mo sorti, mo trouv enn kiksoz, mo dir, mo ti kontan ena enn koumsa. Mo bizin reponn kifer mo ti kontan ena enn koumsa. Me mo pa'nn dir nanye, me to dir pa pans li. Me kouma mo fer sa? Bann sahaba al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ayat ki vinn apre, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, ayat 286, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala pa met okenn fardo lor zot. Laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Zot pou akerir sa ki zot fer, swa pou zot oubien kont zot. Li sanz done la, se wi, non? Premie kout ayat la ti lor panse, lor sa ki pas dan to lestoma. Ayat 286 ki dir, sa ki to'nn fer. Dan hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, mo oumma pa pou et kestione lor kiksoz ki li'nn panse, osi lontan li pa koz li oubien li pa fer li an aksion. Mo oumma pa pou et kestione pou sa ki li'nn panse, osi lontan li pa koz li oubien li pa met li an aksion. Nou pran enn lexanp. La, kan Magrib fini, mo al manze, e Isha mo retourne. Mo kit mo laptop dan masjid. Enn dimoun asize tou le vandredi, li get mwa, tou le semenn li kit so laptop dan masjid. Enn semenn, de semenn, enn mwa, de mwa, li trouv sa aksion la pase. E li mo vann enn 10 000. Li ave koz ar personn, li ave koz dan limem la, hein. Ep, li al bliye, ena kontign asiz dan masjid. Lide la tonbe, wi, non? Lide la tonbe. Eski Allah pou kestionn li lor la? Koze? Non, zame. Kifer? Parski li pa'nn koz li e ni li'nn met li an pratik. Malgre sa ki li'nn fer la enn move panse la, wi, non? E li vinn doub kan li rod kokin pou mwa. Li'nn fer enn move panse, wi, non? Me malgre sa, Allah pa pou kestionn? Pa pou kestionn. Apre 10 bann ane, pa kone ki koze laptop inn leve enn zour lakaz kot li. Li dir, "We, koumsa enn zour mo ti pran laptop dan masjid." Ki ariv li aster? Li bizin al reponn pou sa aster, wi, non? Kifer li bizin reponn aster? Lakoz inn al? Lakoz li malin. Deziem pa koz li zame. Ayat la, premie kout, sa ki nou'nn pran, se kwa? Se ki Allah ti pou kestionn nou, mem nou panse. Me sa hadith la prouv nou lekontrer, wi, non? Sa ayat la inn vini avan, answit hadith la inn vini. Li abroz sa lalwa ki ena la. E sa ena pa boukou, ena kelke pe koumsa, frer. Lakoz sa, enn de bann kalite ki enn kikenn ki vinn enn savan dan din, li oblize konn tou ayat ki abroz ki ayat dan Koran. Li oblize konn tou hadith ki abroz ki ayat dan Koran. Li oblize konn tou sa la. Pou ki li pa fer zizman lor enn ayat ki so lalwa nepli konte. Pourtan, ayat la pe et li ziska zour Qiyama, wi, non? Kan nou lir li, nou gagn rekonpans, wi, non? Me eski so lalwa ankor an viger? So lalwa nepli an viger aster. So lalwa nepli an viger. Parey koumsa, ena ankor ayat, e parey koumsa, ena bann hadith. Donk, kouma nou dir, diverzans la, li pa vinn depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir sa, answit li dir lekontrer. Non, diverzans la, li'nn vinn kan li'nn dir enn kiksoz, konpreansion de bann sahaba, de bann ki vinn apre, bann tabi'in, de bann ki vinn pli apre, bann tabi tabi'in. Zot, kouma zot konpran sa? Zot diverze dan zot konpreansion. Me sa, tou dimoun pa parey, frer. E dayer, lindi, nou ti get lexanp. Bann sahaba, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koz avek zot direkteman. Zot diverze malgre sa, wi, non? Frer, nou 1400 bann ane apre, pou ena diverzans la pou vini, wi, non? Frer, sak savan inn konpran li de so fason. E pou nou terminn avek sa pwin la, de savan dir de kiksoz diferan. Zis pou nou konpran parfwa kouma nou amenn bann diskision initil. Devan Allah, sa ki bien reponn la, li gagn de rekonpans. E sa ki mal reponn la, dapre so zefor ki li'nn fer, li gagn pe? Li pa gagn pese, frer, li gagn enn rekonpans. An dot mo, enn savan kan inn donn so lopinion lor enn masla, bazan lor enn ayat Koran, enn hadith, mem li'nn fer enn erer, devan Allah, li et rekonpanse, wi, non? Vedir zot pena perdi kor zot. Me kifer to pe diskite twa? Me kifer to pe diskite twa? To pe diskit avek li, lakoz li pa pe fer parey kouma twa, be savan ki li pe swiv la, posib pe gagn de oubien enn, me selman pena personn pe gagn pese. Nou retourn avek sa aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so parol aster, kot diverzans la vini, se ki li pa'nn diferansie, li pa'nn dir, li pa'nn explik nou eski dimoun la bizin kit li intansionelman oubien par lapares? Leprofet pa'nn dir sa. La aster bann savan la diverze. La aster bann savan la diverze. Ena pran li literal. Sa ki'nn dir, Leprofet inn dir, selwi ki kit namaz kouf. Li dir, be kouf se kouf. Ou kapav donn li tor la? Ena pran li literal. Selwi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki kit namaz pena okenn responsabilite Allah lor li, sertennman li'nn komet shirk. Ou kapav donn li tor la, savan la? Me parol Leprofet. Me selman bann ki dir, si li'nn kit par lapares, li pa tom dan kouf, li pa tom dan shirk. Get ki hadis zot amenn avek nou. Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Swiv sa hadis la bien. Hudhayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, li dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Lislam pou fini koumadir brodri. Kone lontan la, bann nani dadi pa ti pe koud la. Kouma ou gagn sel difil ou rise ki arive. Ou rise, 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 ou ariv lari Magon, ou ankor pe rise, mouy non. E li pa fini, li pa fini parski isi ki pe arive. Isi li pe defer isi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam koumsa inn servi sa lexanp la. E Allah subhanahu wa ta'ala inn servi sa lexanp la, li, dan Sourah Nahl, pou montre bann dimoun ki'nn fer bonn aksion, kouma zot perdi zot bann bonn aksion. E pli gran lexanp ki bann savan amene, se apre Ramadan. Dimoun inn fer zefor dan Ramadan, tousala. Zour Eid mem ki arive, li koumans ris difil la, li koumans marse, li ale. Tou sa zefor ki li fer dan Ramadan la, li koumans perdi tou. Ziska pa mem enn mwa apre Ramadan, li fini perdi dan masjid, wi non? Sa lexanp la. Vedir ou gagn li dan ayat Koran dan Sourah Nahl ek dan hadis. Dan hadis, servi sa konsernan Lislam. Lislam pou koumans diminie, frer. Pou ariv enn lepok kot dimoun pa pou kone ki ete namaz, ki ete roza, ki ete kourbani, ki ete sadaka. Ou dir mwa ankor pou ena sa lepok la? Wi, frer. Zis vizion, bazan lor sa ki nou pe temwagne zordi, lor bann relev ki pe vini konsernan din Islam. Dan 30 an ki ou pou trouve? Dan 60 an ki ou pou trouve? Kone fer nou servi 30 an, parski 33 an, se enn zenerasion ki sanze. Ki ou pou trouve, frer? Dan 99 an ki ou pou trouve? Pou ariv enn lepok kot dimoun pa pou kone ki ete sa namaz. Pa pou kone ki ete roza. Pa pou kone se kwa sadaka, se kwa kourbani. Li pe koumans diminie, wi non? Li pe diminie, frer. Nou pran lexanp kourbani. Nou pa pe koz lor ena mwayin, pena mwayin la, non, non, non. Lexanp nou pe dir la. Letan mo'nn koumans aret amenn bef kot mwa pou koupe, mo avoy tou deor. Mo dir bien, mo avoy tou deor. Kot mo ti kapav, pran isi, isi. Letan mo'nn avoy tou deor, isi, zenerasion ki pe grandi ki'nn arive? Inn aret trouv bef aster net, wi non? Inn aret trouv bef, li. Li pa kone kimanner met lame dan lapat. Lontan, omwin ti pe servi siro isi. Sa finn mor aster. Be dan 10 an, 15 an, 20 an, ki pou arive? Tou pou avoy deor mem la, wi non? Ki ariv nou bann zanimo, ki ariv kourbani lerla? Li pou koumans diminie koumsa lafer. Sadaka. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pou ariv enn lepok kot kan to pou tir zakat, to pou al donn enn dimoun, li pou dir ou koumsa, si selman to ti vini yer, mo ti pou pran li. Parski azordi li ena. Pou ariv enn lepok kan ou pou al donn enn dimoun ou zakat, li pou dir ou, si ou ti vini yer, mo ti kapav pran li, me zordi mo ena. Al konpran konbien li'nn gagne, frer. Ki ou fer ek ou zakat aster? Hadis la kontigne, li dir, e Koran pou et anleve lor sirfas later. Koran se parol Allah. Dan soura 9, soura Tawba, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله." Si enn moushrik vinn avek twa demann lazil politik, donn li osi lontan ki li resi tann parol Allah. Parol Allah pe refer a Koran. Koran, ser frer, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, Jibril alayhi salam lir, li ekoute. Li repet li. Li relir, li repete, li relir, li memorize koumsa. O Jibril, twa kot to'nn tann sa, twa? Kot Jibril inn tann sa? Lor setiem siel avek Allah. Kan ou pe dir Alhamdulillah, premie ki'nn dir sa, kisannla ki'nn dir sa premie? Se Allah ki'nn dir sa premie. Se Allah ki'nn dir sa premie. Koran se parol Allah. Lefet ki se parol Allah, donk se kalite Allah, se sifat Allah. E zour Qiyama pa gagn drwa terminn sifat Allah, parski Allah zame termine li. Donk, ki pou arive? Premie kiksoz ki pou arive, avan zour Qiyama arive, pa pou ena personn lor later ki pou memoriz Koran, oubien pou konn enn soura dan Koran, oubien pou konn enn ayat dan Koran. Pa pou ena. Zour Qiyama kan pou arive, pa pou ena enn dimoun ki konn enn mo dan Koran par ker. Fini. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pou ariv enn bo matin, kan nou leve, nou trap sa moushaf la la, letan nou ouver li, paz blan, tou inn anleve. Inprim li komie ou le, servi lang ki ou le, tou pou anleve. Pa pou ena nanye ki apel parol Allah lor later. Kone prosenn vandredi Qiyama. Se enn realite, se enn fe. Get zis aster la, komie soura noumem nou ti kone? Nou koumans bliye, wi, non? Li koumans diminie, wi, non? Get zis aster la, komie lanfaz nou mete pou nou bann zanfan, nou ti zanfan vinn hafiz Koran. Ou fini gagn lide, dan 100 an Koran kot pou ete lor memorizasion. Me selman, enn bo matin kan pou leve, ou trap moushaf, ou ouver koumsa. Tou paz blan antie lemond. Pena okenn plas ki inn ekrir enn ayat Koran ki pou ankor lor later. Tou inn vinn blan. Lerla zour Qiyama arive. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan sa hadith la, e Koran pou anleve. Pou gagn bann personn ki dan laz pou dir, nou finn konn nou bann mama, nou bann papa, vedir nou bann gran dimoun, zot ti pe zis dir la ilaha illallah. Me nou osi nou dir parey. Get ki reste dan Lislam, hein? Res zis parol, dir la ilaha illallah. E dir nou, nou repet parey. Vedir kalite inn fini la, frer. Namaz, roza, nanye pena la, hein? Sila, enn kikenn ki pe ekout sa hadith la, li dir avek Hudhayfa ibn al-Yaman, li dir li koumsa, eski la ilaha illallah pou sov zot, alor ki li pena nanye, ki zot pa konn nanye konsernan namaz, konsernan roza, konsernan sakrifis, konsernan sadaqa? Hudhayfa pa reponn li nanye. Sahaba la, Hudhayfa ibn al-Yaman, ki finn gagn tit Sirrun Nabi sallallahu alayhi wa sallam, li ti konn tou sekre leprofet li. Tou sekre leprofet li kone li. Bien sa. Li pa dir li nanye. Sannla la repet so kestion. Hudhayfa res zwe lwin avek li. Ou dir li eskiv li, li pa rod reponn li. Sitan lot la inn res poz kestion. Alafin, Hudhayfa ibn al-Yaman dir li, o sila, wi, la ilaha illallah pou sov zot kont dife lanfer. Wi, la ilaha illallah pou sov zot kont dife lanfer. Wi, la ilaha illallah pou sov zot kont dife lanfer. Sa hadith la, se enn parmi bann prev ki montre nou ena dimoun, lefe ki zot zis krwar dan Allah, apre de milion dane ki zot inn pase dan lanfer, enn zour, inshallah, zot pou rant dan Jannah, wi, non? Enn zour, inshallah, zot pou rant dan Jannah. Lakoz sa, pa prese pou dir enn dimoun li kafir. E la, kan nou pe dir sa, ena frer inn apros mwa, inn dir mwa, be, sa ki deza kafir. Sa ki deza kafir, li deza kafir. Ofet, kan lindi nou ti pe dir, pa dir enn dimoun kafir, se enn mizilman. Se enn ki'nn dir shahada, pa lakoz li'nn fer tel aksion, ou dir li enn kafir aster. Se pou li ki nou ti pe dir sa. Me par exanp, enn Shia, Enn Qadiani, sa pa enn problem sa. Zot deza andeor, zot. Zot deza andeor. Nou pe dir pou le mizilman la. Me hadith la avek nou, se kwa, ser frer, se ki, ki'nn zis sav zot kont dife lanfer la, se zis sa shahada la. E lot hadith ki avek nou pou nou termine, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki zour Qiyama, kan bann abitan Jannah fini rant dan Jannah, bann abitan lanfer fini rant dan lanfer, Allah subhanahu wa ta'ala par so pitie pou dir avek bann anz, get dan lanfer, selwi ki ena enn atom de iman, enn atom, enn atom, enn atom li pli tipti ki enn lapousier. Selwi ki ena enn atom de iman dan so leker, li trouv dan lanfer, tir li met li dan Jannah. Sa pou montre nou, ser frer, ki ena dimoun, nou dir bien, apre avar ki li'nn pey komie zane dan lanfer, inshallah, enn zour li pou rant dan Jannah, wi, non? Parski sa iman la ki pli inportan. Sa krwayans dan enn sel Allah la ki pli inportan. E inshallah, apartir lindi, se sa ki vinn avek nou aster. Se kwa? Se ki, apartir de la, nou pran konsernan bann namaz obligatwar, zot ler, e lor kisannla vinn obligasion. E lor kisannla li vinn obligatwar. Apartir de la, aster nou koumans rant lor sapit namaz direkteman. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.